Jeppe Andersen, hjertelig velkommen til Sarpsborg. Mange takk. Akkurat vært en pressekonferanse, stillheten har lagt seg litt her nå. Hvordan har din første dag i Sarpsborg vært? Det har vært fint. Jeg ble så langt som først antaget. Flyet det ble litt forsenet, men det har vært fint, og jeg har fått hils på en masse folk. Og få lavet lægetjek og pressekonferencer og det hele, så det er rart at være igennem de praktiske ting snart, og så ja, komme i gang med det hele handler om. Vi forstod på agenten din at flere klubber har vært på for å sikre seg din signatur. Hvorfor endte valget på Sarpsborg? Jamen det gør det først og fremmest fordi at altså først og fremmest for mig selv, så selvfølgelig at jeg havde brug for noget nyt, en luftforandring efter jeg har været i Hammarby i mange år, i næsten 6 år. Og for det andet, så føler jeg Hammarby, eller Sarpsborg, det er en spændende klub, en klub på vej frem. Det er i hvert fald det, jeg føler, jeg kan mærke, når jeg snakker med folk i klubben. Og så føles det også som en meget familiær klub, som jeg også sætter stor pris på. Og så for det tredje, så er det klart, det spiller også en rolle, at jeg kender Stefan, og jeg kender Jokke, og jeg kender Junior, og Mikkel Majgaard, og så man har lidt kendskab til nogen i klubben, og ved, hvad for nogle mennesker det er, man skal arbejde sammen med. Så det spiller en stor rolle. Du var kaptajn til Stefan og Jokke i Hammarby. Er du en ledertype? Jeg er måske ikke prototypen på det, folk vil sige, at jeg er en leder. Jeg er ikke den, der råber højst, eller den, der snakker mest. Men inde på banen, så vil jeg sige, at jeg er en leder. For der ændrer jeg lidt karakter, når jeg er inde på banen. Men ude for banen, der er jeg meget stille og rolig, og er ikke den, der snakker mest overhovedet. Stefan sa jo det at det var et smart valg da han gjorde deg til kaptein i Hammarby, for da fikk du litt færre gule kort. Ja, det var derfor de valgte meg. Er du en, kall det en midtbanekriger da? Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Jeg er ikke bleg for å gå i en takling eller ta et professionelt gul kort, hvis det er det som behøves. Så det synes jeg absolutt jeg er, men jeg synes også jeg er mer enn det. Jeg synes også jeg har noen kvaliteter med bolden og fremad i banen, så det er også sånn jeg gjerne vil ses på. Nå har du spilt i Danmark, du har spilt i Sverige. Hva gleder du deg mest til med å spille på Sarpsborg stadion nå i Norge? Jamen det er jo å få et kjennskap til den norske liga, som jeg ikke har den store kjennskap til. Ellers Sarpsborg for den sags skyld heller. Udover det, jeg har lært de sidste par uger og så videre, når jeg har snakket med folk. Men jeg glæder mig bare generelt til at spille foran en masse nye mennesker og blive set på med nye øjne og spille sammen med en masse nye holdkammerater.